Bia kɛ mal kä Nuer TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ jɔw mi ca lat ɛ Taban Deng Gai. Ɛn jɔw dan banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ci Taban Deng Gai cɛ jɛ kɛnɛ Kiir Mayardit ɛn walɛ kɛ cäŋ 26 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ɛn jɔw dan ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ ci Taban Deng Gai cɛ Kiir Mayardit ɛn jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn cɛ cop kä Bentiu kä ca nɛr malä cɛ jɛ thöp kɛ kui̱du, kä cɛ jɔw ɛmɛ, cɛ jɛ lɛ wä jek ben guinɛ mi. Nɛy tin kɔn in te kä Unity State lɛr kɛn i̱ tɛth lɔaac, kɛ ci mal ci jɛ no̱o̱ŋ. Jɛn i̱ cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ bä, ɛn ɣöö ca Doctor Riek Machar ca jɛ yɛn cɛ nyuɔ̱th jɛn ɣöö i̱ ci mal i̱ ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018 ɛn ɣöö cɛ fail. Ɛn mal kɛn ɛ fail, mal mɔ jaathin. Ci Taban Deng Gai cɛ jɛ lat. Taban Deng Gai bä cɛ jɔw rɔ̱diɛn cɛ nyɔk mi lat ɛ jɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö ala lieth kiɛ oil refinery kiɛ mathur tin kɔn la thiec kɛ petroleum, ɛ jɛn ŋot kɛ gɔw kɛn kiɛ lɛt kɛn. Cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat. Ɛ jɛn i̱ cɛ mal mi di̱t cɛ jɛ wä no̱o̱ŋ ɛn wi̱n mi ŋot ɛ naath nhɔk kɛn mal kä go̱r kɛn ɣöö dee mal derɛ ben, cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ thöp kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn cɛ jɛ lat kɛ jɛ. Ɛ rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi lat kɔn ɛmɛ Taban Deng Gai cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn i̱ go̱r kɛ jɛn ɣöö mɛn ko̱r ɛn ba tɛr kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ra ko̱r kä ɣöö dee lani development ce̱tkɛ ɣöö dee dup cari duel wal duel gɔri dee kɛ lat cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ kuɛn. Ɛ jɛn ɛn tämɛ jɛn ko̱r dan te thi̱n. Ɛ jɛn cɛ cop bä, kä Unity State kä Warrap kä Ruweng kɛn gua̱th diaal tɔ̱ cɛ jek kɛ kɛ, kä lɛr kɛn mal kiɛ ner kɛn kä cɛ tin diaal kɔn lat kɛ rɔ thɔŋ mi cɛ kɛ jek ɛn ɣöö kɛn nhɔk kɛn mal. Kɛn cuŋ kɛn kɛ ji̱ kɛɛl bä, ci wut i̱ cɔal kɛ mɛ Taban Deng Gai cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ kuɛn. Nyɔkɛ Taban Deng Gai bä cɛ lat ɣöö jɛn cɛ jek kɛn ɛ Doctor Benjamin Bol Mel, and the Minister of Cabinet Affairs, Doctor Martin Elia Lumoro, ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn ɛ rɛy lɛr kɛn ɛmɛ. Kɛ wa min dan ci kɛn lat ɛ ta̱a̱ dan dee mal derɛ ben kɛ jɛ. Ɛ nyɔk mɛrɛ diɛn go̱rɛ dee nyuak yɛ kiɛn mi la breaking news gua̱a̱th ɛmɛ. Rɛy wec kä Juba ni walɛ cɛ tekɛ rual mi ci tuɔɔk kam Doctor Benjamin Bol Mel kɛnɛ nɛy tin kɔn cual kɛ Tiger Division ala dee ni kɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ wa ci Benjamin Bol Mel ala kuäär, Bol Mel wa cɛ lat ɣöö nɛnɛ bɛ Tiger Division tin tekɛ giada, mɛn dan thiek kɛ luri ɛnɔnɔ. Cɛ lat ɣöö ba kä woc kä ba la̱th ni Uganda People Defense Force. Nɔmɔ wa cɛ rual cɛ jɛ no̱o̱ŋ kamdɛ kɛnɛ ti kɔn ti la dee ni Tiger. Wa ni kɛ gua̱r run waŋadan ti dee ni kɔn ti la dee ni Tiger cik bi raar kɛ ta̱ŋni kɛ military equipment mec ti ŋuan lo̱ŋ ci kɛn ɛ ka̱m raar. Wa ci ni ti kɔn in thiek kɛ kɛn gua̱th mɔ rɛy wec kä Juba wa ci na dual alo̱ŋ ala resident diaal kɔn tin thiek kɛ jɛn gua̱th dan ti dee ni thi̱n ji̱ Tiger wa ci kɛn dual lo̱ŋ kɛ mi naan bo̱r ɛ la̱t kɛ guic kɛ jɛn wä dɔ̱ŋ tëëk kɛ ko̱r mi bi tuɔɔk ca jɔw mɛ ca jɛ kuɛn. Wa gua̱c ɛmɔ tämɛ wa ŋot ɛ thi̱n rɛy wec kä Juba, jɔw mɛ dee gua̱n wä dee yɛn ɛ liŋ kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Jɔw diɛn ɛ banɛ liŋ ca lat wä nɛnɛ la salary kɛ yur kɔn la thop kɛ ti la ka̱m kɛ na kɛ kɔr path rɛy wec kä South Sudan wa ca kɛ thop kɛ cäŋ 23 kä jɛn pay 5 ɛmɛ ruɔ̱n 2025 kä wä ba kɛ ka̱m nɛy tin kɔn, tin go̱o̱r kɛ kiɛ civil servant ti lɛ rɛy wec kä South Sudan. Mɛn ca ku lat lo̱ŋ jɛnɛ ca lat wä nɛnɛ wa nɛy ti kɔn in bi ka̱p kɛ nɛy tin kɔn in ca rɔ din register kä bank. Ca jɔw mɛ ca jɛ kuɛn ɛ nɛy tin kɔn, tin te rɛy wec kä Juba kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee mal dee ben kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee na dee kɛn yio̱w dee kɛn ji̱ kɛ jɛ kɛ ɣöö yio̱w mi ca kɛ ji̱ kɛ of course ɛ jɛn mal. Jɔw mɛ go̱o̱r jɛn wä dee nyuak yɛ kɛɛl ban nyuak ji̱ kɛ lɛr rɔ diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.